sa mga abroda ay katawiran na ba makalalabas sumasako sa pirak. Isa kami ko mga tawa may loko pamilya. Makapananamar kami para ko pamilya, apiada kalamba para kami asar kasomi babaga amiko ingedamia pakaranona na mababaya sira. Manoto aya kalilid na bamiden pokagamaka sa putol ko bangalami saya diami di matarosa ginawa mi makuha mi boso piora kawyag oya hinoma sabot yogo panalam salam niyo ka para pukatakuan kami sa bagro.